Bike te malkhung thuthai ni langma Arikha khorsa tiprasa sron debuma mungoi bini kami kha telemura chakma gat kokmani bisinti saiman kha moholoyani horni superstar nanya thangtani o bini dolok bai haika bini bayarok bai thangtani oma haike party mung party nyai langma Arikha party puro borok khorokni bini bayai bai tongmani bini bayang ke jagano thikya hanai kokmani bisinti saiman kha bono aboni loglogino jibi sakhamno ko talamani yaglo no khoroksa suron debromani langma sok hanai nukung thani yapri Bye,